Декабрь беттан 23-гӀа де ду. Шалхонан жайнахь Ӏа а боьлла вайна лам чохь. Ло дисна дац. Эцу вари лома тӀехь, вари дукъах, некъа тӀехь цхьа жима дисна дара. Вукхуза хьаьнчу массанхьа а дешна дӀадаьлла. Тхо йолу меттигара, оцу баьхна болу некъ, цхьа жима шорбеш боху. ХӀокху жимма шорбешехь, и дӀо бульдозер, Ахьмади бульдозер хьалха дӀайогӀуш яра оха. Дача дохьа. Дала мукъалахь. ХӀара меттиг чӀогӀа готта ю. ХӀинца меттиг шера Шамсудди сехьавала гӀерташ ву-кх. Иза а кхаьккхина. Кхузара дӀайогӀур йолуш ю иза. Экскаваторца. Лам чохь кхерарий, болх барий цхьаьна ца догӀу. Кхерахь цӀа Ӏан веза. Ахьмад! Чу ца кхоссале, дӀатоьхнера аьлла ду. ХӀара Б-10. Дача дохкуш хьалха дӀайоьдуш. ХӀара жин дехьа кхин цхьаъ, ши тарх бу кхузахь. Кху шиннал тӀехваьлча, 300 метр хилал мелла атта хир ду Дала мукъалахь. ТӀаккха аса вукху боккхуш цӀулг лома тӀе нисдоккху, лакхара чу доху, дукха дуй цӀулг, дукха чу тӀе нисдоккху. Цигахь а массо а агӀор хьовса а хьовсина, хьаста вай Ӏалашонаш ю тхан билгалъяхана дан дезаш йина. ХӀара экскаватор, йоккха таргӀа яхкуш, хьа а ваккхаш. Меттигера, меттиг шоръеш йолуш ю. Кху ломахь хӀара некъаш дохуш хӀинца дерг муха ду хьуна аьлча, цхьайолчу меттехь 300-400 метр хьо дӀавахча, кӀезга а хеташ. Хьан тӀехь ма кӀезга яьккхина соьга аьлла хеташ хуьлу. Цхьайолчу меттехь дийнахь хьо 10 метр, 20 метр дӀавахча, Делахь ма дика дегӀавелла со аьлла хеташ хуьлу. Меттиг ондалле хьаьжжина, кӀеда хиларе хьаьжжина. ХӀинца хӀара йолуш йолу бульдозер тахана цхьа 20 метр дӀа а гӀоьртина йолуш ю дика. ХӀара цхьа ши тарх бохуш дерг карара. ХӀара цхьаъ бу, иштта цӀулга тарх. Важа аса бульдозерна хьалха бу ницкъ. ТӀаккха аса тархал тӀехваьлча, Дала мукъалахь, дика каер ю. Шен ма хуьлу дӀагӀерташ ю кхара. ХӀара некъ тача доккхуш хьалха. Ӏожалла меттиг хьала а ян вал хӀинца, Ахьмад. И шарахь лакхара дуьйна меттиг бела. Хьала а ян, лакхара дӀатар. Шена тӀе ца бохург. Иштта хьал ду-кх лам чохь. ХӀун чӀогӀа мох бу. Къеггина кхетта малх болуш. Ша хаза ю я. Но мох чӀогӀа бу-кх тахана. ХӀун хила далан ца хаьа. Ло деш дӀадаьлла. Делкъе. Дала мукъалахь дӀа а дуьйлур ду-кх юха. Меттиг экскаватор хьалаяьккха оха. Бульдозер хӀунда чӀогӀа хала болх бари. Йоккха элп вали. Хьан чу ца кхетургаш. Вокхо боху бикъи бер. Бульдозер хьалхаяьккха оха хӀинца. Экскаватор дика. Юха йиъ тарх цигара. Декабрь беттан 27-гӀа де ду. Томар дийнахь чӀогӀа доккха ло диллира кхуза. Цунах хӀумма а ца йисина. Ло даша деш дӀадаьлла. ХӀорта иштта болх беш дохку кхузахь. Аса хьалха тӀедогӀуш кӀуьрг дукъал дегӀадойла тхо, и догӀа а деш. Иза меттиге некъ кор а беш, тхайна хьалха дӀа чу татта масса а йоккхуш, иштта болх беш ваьлла шуьра экскаватор. Иза бульдозериг дӀа чу а тосуьйтуш, кхин дӀа хьалха дӀайолуьйтур ю кхо бульдозер дала. дуьхьа, Делан дуьхьа, аса некъа тӀе къахьега нийят долуш, лома боьду некъ юьхьара а лаьцна, дӀахеста доьлхуш ду тхан тхайн машен. Керлачу дуьйна хьал иштта дохуш ло ду, лакхахь алсам хир ду. Иштта хенан хӀоттам бу тахана лам чохь. Кхойстан дохуш ло ду. Доккха хьа а диллина. Эрбеча ду-кх вай, Эрбеча. ХӀинца тхан объекте хьакхеча-кх тхо. Кхузахь 20, 30 сантиметр ло хир ду-кх диллинарг. Мост хьекхаделла цхьайолчохь дӀа. Иштта лаьтташ тхан техника а ю-кх. Иштта хаза Ӏадоьлла-кх лам чохь. Галанчожахь, некъ боккхучохь, хӀара сурт ду кху кепара. 25 сантиметр ахь диллина ло ду, кхойстан тӀедогӀуш ду. Тхо хӀинца болх тӀе хьакхеча, хӀинца тхайн техника хьалалатина, Дала байтахь тхайга болх бан дагахь ду-кх. Ахьмад, хӀун аьлла хета хьуна? Делкъа де ду. Хаза ло догӀу, 1 метр охьа а диллина. ТӀаккха хаза ло догӀуш хилча, къаьхьа де хуьлу? Хаза де ду. Хаза де ду. Алхьамдулиллах. ХӀара багана хьуна хаза хуьлу Ӏаьнан заман чохь. Делахь, хӀокху суьрте са а туьйсуш, хӀокху суьртехь хьоьгуш, лахахь Ӏаш ма дуккха нах бу-кх, ло гуш доцуш Ӏаьнан заман чохь. Кхузахь-м чӀогӀа дохура. Алхьамдулиллах. Дела берт ду-кх. Декабрь беттан 28-гӀа де ду. Хьала а даьккхина метта тхайн болх дӀаболийна дохуш ду, селхана тхайн 14 шигара. 25 сантиметр ахь диллина тӀедогӀуш ло ду-кх Галанчожахь. Ло саца-саца ахь дан хала хир ду, мелла а. Делахь а Дала хьала а далийна, Дала ахь а дуьгур ду-кх, Дала мукъалахь. Алхьамдулиллах, и хьадела. Хьалаца аьтту бац цхьана кепара, тӀулг горга болуш. Боккха бу, вуно боккха. ДӀатесна цхьа жима. АлхьамдулиллахӀ. Вот в таких условиях мы и работаем. ГӀуллакх хуьлуш шуьшинна? Как говорится, сила опыта и дерзости с лихвой. Экскаватор хьалха дӀагӀерташ ю. Нарезка еш. Полка йохкуш. Бульдозер. Кхунна тӀаьхьара болх бан йоккха тӀе хьалаьлла. Дуьхьал кхин вуно боккхачу хьан нисбелла. Цунах тийсадала дезар ду мелла. Боккха бу. АлхьамдулиллахӀ. Баьккхина цо. Экскаватор юха а яьккхина хӀинца. ХӀара бульдозер жимма хьалха дӀагӀоттийта доккху. Ло а лахделла хӀинца. Саца гӀертачух тера ду. Лаьмнаш дика гучудевлла. ХӀинца йо меттигахь хай делкъе гӀеш доккху. Так сказать, в полевых условиях. В нашем случае в горных условиях. Алхьамдулиллах, дика яра тахана. Ло хӀинца лахделла догӀуш дерг. Лахь догӀуш ду, сецдац. Иштта ло диллина-кх ГаланчӀожахь, Нашхахь. 40 сантиметр. Ло долуш меттигаш яра цигахь, новкъахь. ЧӀогӀа хьалдевлла. Тахана декабрь беттан 28-гӀа де ду вайна. ХӀара инзаре доккха ло диллина-кх ГаланчӀожахь, Нашхахь. ХӀинца Нашха тӀехула лаьтташ ву со. ХӀинца меттиг со лаьттачигахь гулъяц ала мегар долуш ло ду-кх. ТӀаккха хӀара Нива иштта бамперс ло дӀа а туьйцуш йогӀуш ю-кх ахь. Иза хьал ду-кх кхузахь. Ло чӀогӀа диллина. ГаланчӀожара хьал хала девлла. Цига махо чу тоьхна гуттар чӀогӀа ло дара, дукха ло дара. Цига хала ло девлира хьал. Цхьа сахьт хьалха ахь девлла. Хьелахь ахь дахалур дац, Ӏаьржалш ахь дахалур дац вай аьлла. Ахь еш ду-кх тхо.